Building Better Africa. Ulandreni mtawino ya kumasana pamene takubwereserani nyuzi za masanano mene kwachitika ndithu nkhani zosiyana-siyana pamene Vice President Dr. Jane Ansa lero lino ndithu analankhula pa msonkhano mene anapangitsa omwe alankhulako ndi kutsikimizira anthu kuti ngati chaka chino fertilizer amene anthu akugulayo mochipa sagwiritsa ntchito moyenera kapena kumaliza kumugulitsa mapeto ake ndikuti tiwerengero chaka chammawa tidzakhala tikukhala ndi njala. Nkhani ya njalayi m'Malawi muno ni nkhani yoti yasanduka nyimbo ndithu moti chaka ndi chaka timakhala tikukamba nkhani yake yomweyo ndipo iwo anatsindikanso ndithu pa nkhani imene ikumveka masamba mchezo ndipo ma radio ochuluka akhala kulengezesa ndithu nkhani imeneyi makamaka ukamba nkhani yokwezedwa kwa mitengo yotumizira katundu kuchoka tauni ina kupita tauni ina mu njira yogwiritsa ntchito pa post office. Komanso nkhani ya matogeti onse mabasi maminibasi amene amadutsa ndithu kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe amenewa adzikhala akulipira ndalama zokwana 16,000 kuti akafike mu Lilongwe chifukwa akhala kudusa matogeti awiri ndikuti kupita ndi kubwera amenepo izilowa 32,000 chifukwa akweza ndi times 2 pa mtengo mene ankalipira mbuyomo. Ndipo mu nkhani zonsezi ndikusiyeni kuti mumve mmene afotokozera ndithu mwatsatanetsatane nyuzi imene inabwera ndithu kuchoka ku MBC. Pangani subscribe, share, comment, like. Munkhani yathu yoyamba anthu amene akulandira komanso kugawa thandizo la chakudya kuchokera ku boma awachenjeza kuti apewe mchitidwe ogwiritsa ntchito molakwika chakudya chimene chaperekedwa kuti chithandize manja amene akusowa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansa apereka chenjezoli ku Lufita mboma la Chitipa kumene amatsogolera ntchito yogawa chimanga yomwe ikuyendetsedwa ndi nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma. George Nkadawire wafika ndi ripoti. Malinga ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa boma likudziwa za kusowa kwa chakudya kukhudza madera ambiri monga boma la Chitipa komanso dziko lonse kamba kakusakolola zokwanira chaka chatha choncho iwo atsindika kuti thandizoli lifikire ndi kupindula mawanja omwe akuyenera kulandira. Dr. Ansa anenanso kuti boma lotsogoleredwa ndi President Professor Arthur Peter Mutharika likwaniritsa lonjezo lake loti palibe afe ndi njala mdziko muno. Apa Dr. Ansa alangiza anthu mbomali ndi madera onse a mdziko muno kuti achilimike kugwira ntchito za kumunda kuti adzakhale ndi chakudya chokwanira mtsogolomo. Ndichenjeze anthu onse ofuna kukolola ndi kupindula pamutu pa anthu ovutikitsitsa kuti aone polekera pogwirizana ndi malamulo oyendetsera ntchito za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndipemphe kuti tonse tigwirane manja kuti tilimbikitse kwambiri ulimi wa nthirira ndi wa makono osadalira mvula yokha kuti tikhale odzidalira pa chakudya. Ndipemphenso anthu onse tidzikonza m'minda mwathu pokonzekera kudzala kuti tichepetse vuto la kusowa kwa chakudya pa khomo pathu. Polankhula koyambirira komishona wa Dodma Wilson Molen apempha atsogoleri a m'midzi kuti aonetsetse okhawo omwe akupindula ndi ntchitoyi akhalire anthu osowa chakudya ndipo ovutikitsitsa asawasiye pa mndandanda opereka chakudyachi. Ndipo Sino Chief Morambia ya mbomali yayamikira boma chifukwa cha thandizoli ponena kuti mawanja ambiri amasowa chakudya mbomali ndipo ena amafika pakudya kamodzi pa tsiku. Pamene tikuthokoza kuti abwera kuzapasa anthu chakudya amene asowekedwa, tikupemphanso kuti boma libwerese fertilizer kuti anthu agule kuti tipewe njala chaka chikujachi. Dodma ikuyembekezeka kupereka thandizo la chakudya kwa mawanja 3,000 mboma la Chitipa mpaka nthawi ya zokolola zikubwerazi. George Nkadawire, MBC, Chitipa. Mkulu wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Wilson Molen adandaula ndi kuchepa kwa thandizo la ndalama ku ndondomeko yokonzera zinthu zothandizira dziko lino pa nthawi ya ngozi. A Molen ati izi zikuchititsa kuti dziko lino lidzichedwa kuchitapo kanthu pakagwa ngozi za dzidzidzi.
Iwo apempha mabungwe osiyanasiyana kuti athandize boma kamba kakuti palokha silingakwanitse kufikira zonse zofunikira pa ntchitoyi. Iwo ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa zokambirana za ndondomeko zokonzekera nthawi ya ngozi isanachitike. Zambiri mu ripoti ili. Dziko la Malawi lakhala likukumana ndi mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo monga kubwera kwa namondwe wa Freddy. Malinga ndi mkulu wa nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi Wilson Molen, namondwe wa Freddy anapereka chitsanzo ku dziko la Malawi chakufunikira kokonzekera ngati dziko pa nthawi yomwe ngozi sizinachitike. Iwo anatsindika kuti pakufunika mgwirizano maka kumbali ya ndalama kuti ndondomekoyi ipite chitsogolo. Kudziwa monga mdziko muno kwambiri takhala tikuma ikamphamvu kwambiri pa nkhani yoti disaster yachitika ndiyeti ndithamange tikathandize anthu, koma pangatokhala zinthu zina zimene tingathe kupanga kuti disaster ija mwinaso isachitike, komanso ngati yachitika mwina pasakhale kuluza miyoyo kwambiri, komanso pasakhale kuluza katundu kapena chuma. Ntchito imene yokonzekera kuchepesa ngozi zogwa mwadzidzidzi imafuna ndalama zambiri, ndipo boma palokha mwina singathe kuthana nazo lokha. Nkona timapempha mabungwe kuti mwina angathe kuchitapo mbali yawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Red Cross Society, Leonard Maganga, afotokoza zakufunika kuyambira kusunga zinthu zothandizira anthu m'malo ofunikira zomwe ati zimathandizira kuchita kanthu mwansanga ngozi zikagwa. Mgwirizano pakati pa boma ndi makampani oyima paokha kapena makampani osiyanasiyana ndofunika chifukwa mukudziwa kuti boma lili ndi udindo wakulu umene ikutengako pa zinthu zosiyanasiyana makamaka ku nkhani yokonzekera za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndipo makampani osiyanasiyana atabweretsanso chuma chawo kuti chithandizire ntchito imeneyi, tigwirana manja ndipo mwina tifikira madera amene boma lokha silinakatha kufikira. Ahyung Jumlim, omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Food Program WFP, ati kukonzekeratu ngati dziko ngozi isanachitike kuli ndi phindu lochuluka chifukwa boma limakwanitsa kuteteza miyoyo ya anthu katundu wochuluka mwazina. Iwo ati izi zimapereka danga kwa anthu kuti aziyikanso chidwi chawo ku zinthu zomwe zingabweretse chitukuko m'miyoyo yawo. Trinity Kapandengo, MBC Lilongwe. Bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Research Program lati kupititsa patsogolo ntchito za umoyo komanso kulimbikitsa kumanga zinthu zolimba ndi zina mwa zimene zingathandize dziko lino kuthana ndi mavuto amene amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Mkulu wa zofalitsa nkhani ndi kulumikizitsa anthu ku bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Research Program Alindiwe Mafuleka anena izi pa msonkhano umene bungweli linakonza mu mzinda wa Lilongwe. Smart Jalika walemba ripoti ili. Malingana ndi Alindiwe Mafuleka, ndondomekoyi imalumikizitsa anthu pa nkhani za kusintha kwa nyengo komanso mavuto za umoyo omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Iyo imaonekera mavuto omwe anthu okhala m'madera omwe anakhudzidwa ndi namondwe wa Freddy kudzera mu zithunzi zomwe anthu okhala m'maderawa amajambula pofuna kupeza njira zothana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Iwo ati anthu okwana 40 kuchokera m'maboma omwe anakhudzidwa kwambiri ndi namondwe wa Freddy a Blantyre komanso Chikwawa ndi omwe anatenga nawo gawo mu ndondomekoyi. Cholinga cha zotsatira zimenezi zaukambiranazi ndi chakuti ifeyo tikabwererenso tikaganizire ndithu bwinobwino mofatsa kuti kodi mavuto enieni amene anthu akumana nawo kumadera ndoti chani. Ndi cholinga chakuti tikamachitapo kanthu pa nkhani imeneyi zikhale zinthu zokuti ifeyo tinachita kumva bwinobwino ndikumvesesa mavuto amene alili. Mfumu Santana kuchokera mdera la mfumu yayikulu Kasisi m'boma la Chikwawa yati kubwera kwa ndondomekoyi kwachititsa kuti anthu azindikire komanso kutenga nawo mbali pa njira zothandizira kuthana ndi mavuto omwe amadza kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Iwo apempha mabungwe komanso nthambi zokhudzidwa kuti zipitirire kuphunzitsa anthu za kusintha kwa nyengo. Ife tili ndi chiyembekezo chabwino kwambiri chifukwa kafukufuku amene watithandizira kunena kuti anthu akudera azindikire kufunikira kwa kukhala malo amene ali achitetezo kumene sikufikira kusefukira kwa madzi komanso ngakhale sikusefukira kwa madzi kokha komanso kumatha kubwera mphepo ya mkuntho. Ndi bwino kutinso anthu azale mitengo yochuluka pozungulira pa malo amene akukhala. Mawu ake mkulu wa nthambi yoona za kusintha kwa nyengo mdziko muno Aluse Mtiratira ati nthambi ikuchirimika popereka mauthenga
amachenjezo okhudza ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi cholinga choteteza miyoyo ya Amalawi. Mwazina iwo ati izi zikupherezera mlozo wa bungwe la UN omwe cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti anthu akulandira mauthenga amachenjezo a ngozi zogwa mwadzidzidzi mu nthawi yoyenerera komanso mwachangu ndi kupewa ngozizi pofika mchaka cha 2027. Tikuyesetsa inde koma ntchito ikadali chifukwa tikuchokera ku UN anatipatsa target yonena kuti tikamafika 2027 mauthenga amachenjezo azifika kwa wina aliyense. Anthu ena okhala pa msasa wa Dzaleka apempha boma kuti liwunikirepo umoyo wa anthu okhala pa msasawu maka m'magawo amaphunziro, ziphaso zoyendera komanso kuwavomera kukhala ngati anthu othawa kwawo mdziko muno. Iwo apereka pempholi pa msonkhano umene unachitikira ku Lilongwe owunika ufulu wa anthu othawa mayiko akwawo pa zifukwa zosiyanasiyana. Zambiri mulipoti ili la Catherine Banda. Malinga ndi mkulu wa sukulu zoyima pazokha pa msasa wa Dzaleka a Pasco Bagaluza, pakadali pano msasa wa Dzaleka uli ndi ana opita ku sukulu zoyima pazokha oposa 34,000, pomwe akuti sukulu za boma zomwe zilipo ziwiri zokha sizingasunge ana onsewa. Iwo ati pomwe izi zili chomwechi sukulu zomwe sizabomazi zitha kutsekedwa posachedwapa kamba kuti sizinafikire mlingo omwe boma limafuna, ndipo apempha anthu ena kuti athandizepo. Iwo apemphanso boma kuunika nkhani zokhudza chilolezo cha ziphaso zoyendera za anthu othawa kwawo, pomwe akuti kukanika kupeza ziphasozi kukulepheretsa anthu omwe akukhala pa msasa wa Dzaleka kukapitiriza mwayi wawo wa maphunziro. Ndi mapezeka kuti ana ena amaliza skulu kapena apeza mapoints abwino, apeza mwayi kuti akapitize skulu yake kapena maphunziro yake kunja, komano munthu ameneyo amakhala kuti sapita chifukwa choti palibe travel document imene amupasa kuti akatuluke mdziko lino. Polankhulapo pa nkhaniyi omwe amayang'anira mgwirizano wa amayi pa msasa wa Dzaleka apempha boma kuti liganizire zofewetsa mfundo zina zomwe zimaletsa anthu othawa kwawo kuchita zinthu zina. Zimene anatiletsa kuti tizipanga asankhepo zomwe angaone kuti anthu atikatsegulira mwina kuti achinyamata awawo anthu amukampa zipeza njira zoti mwina zipanga mabizinesi awo. Ndipo bungwe lomenyera ufulu wa anthu othawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana la Inua Advocacy lati boma liyeneranso kuunika nkhani zokhudza chilolezo cha anthu othawa kwawo, pomwe ati zaka zitatu zadutsa tsopano komiti yomwe imaunika za izi isanakumane ndipo anthu ambiri akudikira. Padusa zaka zingapo komiti yomwe imayang'ana maissues amene awo isanakumane. Nde ife monga bungwe komanso mmene nanenera muja poti ndife membala wa Civil Society Coalition ya Migration tikupitirizabe kupanga advocate kuti zinthu ngati zimene zonso zisinthe kuti mwina ngati kuli kukumana anthu akumane. Nduna yona za mdziko apita mkhitho ati undunawo ulikale mkati mokoza zoti akhazikitse komiti yatsopano yomwe imaunika zina zokhudza anthu othawa kwawo. Ndunayi yatinso masiku akudzawa bungwe la Law Commission likhala likubweretsa ndondomeko za malamulo oyang'anira anthu othawa kwawo zomwe ati zithandizanso kupeza thandizo la ndalama zothandiza anthuwa komanso momwe azikhalira mdziko muno. Pamene ndikuyankhula pano tinalemba kale chikalata kwa president a dziko lino amene ali appointing authority kuti atatiikira komiti imeneyi kuti akayika ikhale pansi ikumane iyang'ane mabacklog a ma-applications amenewa, komanso pali zambiri zimene komiti imeneyi yakuchita kuunikira nkhani ya malamulo oyendesa mafikizo onse kuti zikutani. So ndingakutsimikizeni kuti posera pompano tikhala ndithu apresident athu akapasa maina amene tikhala ndi komiti imeneyi, ndipo nthawi yomweyo ikakumana kuti yambe kumva ma-applications amene anzathu amafikizo akhala kupereka. Malinga ndi unduna oona za mdziko, dziko la Malawi likusunga anthu othawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana pafupifupi 60,000. Catherine Banda, MPC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MPC, tentonenso mitu yake. Anthu amene akulandira komanso kugawa thandizo la chakudya kuchokera ku boma awachenjeza kuti apewe mchitidwe wa chinyengo. Nduna zakale a Richard Chimwendo Banda komanso a Vitumbiko Mumba agona mchitokosi cha apolisi.
Timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya Malawi Queens ikumana ndi timu ya Uganda mu ndime yakaphera choka lero. Popirira nkhanizi apolisi amanga mlembi wa chipani cha Malawi Congress a Richard Chimwendo Banda komanso yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi pa chisankho cha pa 16 September chaka chino a Vetumbiko Mumba. Achimwendo Banda akuwasunga ku polisi ya Kanengo pamene a Vetumbiko Mumba ali ku polisi ya Lingadzi mu mzinda wa Lilongwe. Mneneri wa polisi a Layo Chimtembo wakana kufotokoza za chifukwa chimene awiriwa awamangira. Iwo ati ofesi yawo irutsa chikalata chofotokoza akamaliza kuwafunsa mafunso a Chimwendo Banda komanso a Mumba. Anthu ochita bizinesi yomanga malo azokopa alendo awapempha kuti adzimanga mogwirizana ndi masomphenya chitukuko cha dziko lino. Mkulu wa mzinda wa Mzuzu Agomezani Nyasulu ndiye wapereka pempholi pamwambo otsekulira malo ogona alendo a Rayoni mu mzindawu. Blessings Gondwe ali ndi ripoti. Anyasulu anati mzinda wa Mzuzu ukukula ndipo ndikofunika kuti ukhale ndi malo ambiri achisangalalo. Iwo anaonjezera kuti onse omanga malo okopa alendo monga mahotela ndi maloji akuyenera kumanga malo awo mwa ukadaulo kuti ntchito zokopa alendo zipitirire kupita patsogolo mzindawu. So malo amenewa ifenga tusitikaso tikuona kuti akugwirizana ndi masomphenya tukati koso kulangira zingapo. Number 1 ndiyoti malo amenewa tikuziwa kuti chomwe chilipochi chigawo chimodzi mwa zinthu zomwe zilipo pamapulani amene akufika abwere pano. Komano mwachilendo tinena kuti malo kusite singakhale site yopanda malo amene angakuzomapitapo ukatichezapo mpaka interaction ndi mafamili zawo Mwini wake wa Rayon Lodge Dr. Anthony Mkumbwa walimbikitsa Malawi kuti akamagwira ntchito azisunga kanga chepe kuti tsiku lina adzachite chinthu china chake chowabweresera ndalama tsiku ndi tsiku. Iwo ati anayamba kumanga malowa kuyambira mu 2011 ndipo anali ndi chikhulupiriro kuti ntchitoyi azayimaliza. City Council anapanga ndondomeko yawo ya zaka 5. Ndondomeko mene momo amafundisa kwambiri kuti kakhale anthu ena kuti atenge ndondomeko zawozo kuzigwiritsa ntchito. Ndondomeko imodzi imene inali mu maplani yawowo ndiyo panga malo oti anthu apita kukachezako. Malo kumene anthu akuzopita kupanga zimizinda za recreation zocheza. Nditaona masomphenya asita amene wo ndazatenga zimene zokuti ifeyo titemperate ngati Rayon. Titemperate zimene asita anapanga plan yawo. Pa tsiku lotsekulira malowa anthu anatakasa matupi povina nyimbo za uzimu zoyimbidwa ndi oyimba osiyanasiyana. Blessings Gondwe, MBC Mzuzu. Bungwe la Medical Aid Society of Malawi MAZIM latsindika zakufunika kulimbikitsa njira za thandizo la zaumoyo kwa ana asukulu ponena kuti ana osadwaladwala atha kuthandiza kukweza maphunziro. Mkulu wa MAZIM ku Blantyre Mayi Edna Kamwendo anena izi pokhazikitsa sikimu ya ECNO Special. ECNO Special izithandizira ophunzira a msukulu za primary ndi secondary. Akamwendo akufotokoza. Feyo ngati MAZIM tinaona kuti panali gapu imene ana ambiri m'masukulu analibe cover inayo yonse wapanga cover ngati health insurance. So chifukwa chimene chocho tinaona kuti tikuyenera tipange product imene ikapange kata ma needs awo ma student amene ali m'maschools omwe ali ku primary komanso ngakhale ku secondary school. Izi zithandiza ana ambiri kuti akhale m'masukulu kuposa ndi kuti azingokhala kuti mwina adwala apita ku nyumba komanso makolo zachitira ubwino chifukwa tisakhala ndi madanda onena kuti ndikapeza kuti ndalama kuti ndimtengere mwana ku chipatala. Komanso ma schools athandize onena kuti asamakhale odandaula pamene mwana wadwala adzidziwa kuti ngakhale wadwala mwanayi komanso pali thandizo limene MAZIM ali nalo anapereka kwa iwo limene akhonza kuthandizika nawo ngati mamembala omwe apanga register ndi MAZIM. Mawake mkulu wa mabungwe ona sukulu zimene sizaboma la Independent Schools Association of Malawi ISAMA Wycliffe Chimwendo wati dongosololi lithandiza kuyititsa patsogolo maphunziro. Project imene ndiofunikira kwambiri poyamba timavutikana akatidwalira timasocho chita nawo okha amene munake amakwanitsa kupita ku chipatala zolipira mapita koma amene munakuvutika mthumba zimavuta koma apapa tsopano MAZIM abweretsa chinthu chimene chithandizana onse pa mtengo wake ndotsi ochepa umene aliyesa kukhoza kukwanitsa 7,000 kwacha pa mwezi
ndi ndalama koma si ndalama zambiri zoti munthu nkuzolephera kuti akwanitse kulipira. Komanso zithandiza kuti ana akadwala tidzidziwa kopita nawo asamavutike kujomba chifukwa cha matenda kuchepereko chifukwa akalandira mankhwala nthawi yabwino komanso chithandizo chofunikira ndi kuti sukulu izipita patsogolo ana azitha kumakhoza bwino mklasi opanda mavuto ngati meza khazi kuchitikira mbuyo. Bungwe limene limathandiza mayiko ndi akatemera osiyanasiyana la Gavi lalengeza kuti kuyambira chaka chamawa kufika 2030 mayiko sadzifunikanso kuti adzilemba kalata zopempha thandizo la akatemera. Malo mwake bungweli lidziperekeratu ndalama zogulira akatemera kuti mayiko adzigula okha. Zambiri mlipoti ili la Alufisha limene akuwerenga ndi Ruth Chinangwa. Mkulu wa bungwe la Gavi a Jose Manuel Barroso ati njira yatsopano yalowa m'malo mwa njira yakale yomwe mayiko amayenera kumalemba kalata yopemphera thandizo la akatemera osiyanasiyana. Iwo ati njira yatsopanoyi idzipereka ndalama zoti mayiko agwiritse ntchito kwa zaka zisanu asanapemphe ndalama zina. Poyankhulapo pa nkhaniyi mmodzi mwa anthu omwe amalankhulapo pa nkhani za umoyo mdziko muno a Jobe ati njira yatsopanoyi ithandiza dziko la Malawi kuti ithe kukhala ndi mphamvu pamene ingagulire akatemera ake. Izi zinthu zona ndizofunika chifukwa chokuti zichepetsa ntchito ina imene yakhala kuchitika mu dziko muno kuti pakakhala akatemera amene akufunika pamakhala kukhala pansi kuyamba kulemba zimakalata zopemphera zimene pa Chingerezi zimati proposal zimene zimatengapo nthawi. Pamenepo nthawi ngati iyi dziko lili zingoona kuti tikufuna katemera wanji ochuluka bwanji kugula katemerayo komanso zithandiza kuti katemera uja azibwera mofulumira kusiyana ndi kuti mwambo dikira ena akavomereze kuti tikupasani ndalama ndi katemera uja ambogulidwa ndikumabwera koma izichitika mu dziko muno. Nkhani ina ndiyoti zipereka umwini wa kagulitsidwe ntchito ka ndalama za katemera lingira zimene tikufuna ifeyo kuti mwachitsanzo tithodziwa kuti vuto limene tingafune katemera kwambiri mu zaka zisanu zikubwerazi ndirakuti ndiyoti katemera ochuluka kwambiri adzakhala kuti ndalama tisungire kumeneko sathe nsanga kupita kwina kwina kumene sikufunika katemera ochuluka chifukwa pali umwini. Ndipo mawu ake a Maziko Matemba omwe amayankhulaponso pa nkhani za umoyo apempha unduna za umoyo kuti uyike ndondomeko zoyenera za mmene dziko lino lidzichitira likafuna kugula akatemera osiyanasiyana kuti akatemera asamafike posowa mzipatala za dziko lino. Ntchito imene siyophweka ifunika ukadero watsopano tikukhulupirana kuti boma ngati dziko la Malawi laphunzirapo mzaka zimene zikugwira ndi anzathuwa kuti atha ndithu kukambirana ndi anthu opanga makatemera amenewa kuti makatemera amtengo wabwino azipezekabe chifukwa makatemera ndafotokoza kuti ndodula sochipa ndiye kuti ana athu komanso anthu azilandirabe makatemera amenewa zimenezo zilira kuti aboma pakichiganizo choyika anthu amene angathe kuthandiza mu ndondomeko imeneyi. Ndi ife chimene tikulangiza boma chona kuti ndi kusintha kwa ndondomeko imeneyi komanso kuona kuti chuma cha dziko lapansi chiyamba kusintha makamaka amene amatithandiza amba kuchepetsa chithandizo chawo ofunika kuti ndithu makomiti akhalepo mabomamo maunduna za chuma za umoyo komanso akagulidwe ka mankhwala komanso makatemera kuti akhale pansi kuti azitha kukambirana kuti kodi angapange bwanji kuphunzira zimene aphunzira mmene anzathu amatigulira makatemera amenewa kuti makatemera amenewa azipezekabe muzipatala zathu kuti ana komanso anthu amene akufuna katemera azilandira. Si ntchito yophweka ifunika ndithu kuti mbomamo njira zimene timapangira kagulire ka mankhwala komanso akatemera kukhale kuna kuti kwasinthika. Bungwe la Gavi ndi limodzi mwa mabungwe omwe amathandiza ndondomeko yoperekera akatemera ya National Immunization Strategy 2025-2030 yomwe inakhazikitsidwa kuti ilimbikitse ntchito yopereka akatemera osiyanasiyana. Mfumu ya konsolo ya mzinda wa Mzuzu Kansala Chiyembekezo Moses yati ndikofunika kuti mbali zonse zokhudzidwa ndi ntchito yolimbana ndi nkhanza zichilimike kwambiri pofuna kuthana ndi mchitidwewu. Moses amayankhula izi ku Katoto mu mzinda wa Mzuzu pa zochitika zotsekera masiku 16 ozindikiritsa anthu zakuyipa kwa nkhanza kumpoto kwa boma la Mzimba. Alex Mwangosi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Chimwemwe Mirulu.
chitika zosonyeza kutha kwa masiku 16 olimbana ndi nkhanza zinayamba ndi ulendo wa ndawala kuyambira pa mphambano ya msewu wopita ku Chiwanja kukafika ku bwalo la zamasewero la sukulu ya sekondari ya Katoto mu mzinda wa Mzuzu, zomwe inakonza ndi nthambi ya boma mogwirizana ndi mabungwe omwense a boma mu mzindawu. Meya wa mzinda wa Mzuzu a Chiyembekezo Moses analangiza nthambi za boma komanso mabungwe omwense a boma kuti pomwe masiku 16 atha chikhale chiyambi chochilimika polimbana ndi nkhanza zomwe anthu amachitirana. Lero lindulo line kwa ine ndikufuna ndangwawo sachi yamara lisakhale tsiku lotseka kupatikira tsiku loyamba chifukwa chona chiwerengero chagwera kusiyana ndi chaka chathachi. So tiwalimbikitsa chinyamata kuti tithetse nkhanza zimene zimachitika pa masamba mchezo kuti zithe nkhanza zimenezi. Mkulu woona kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi kumpoto kwa boma la Mzimba, Peter Nyondo wati dziko la Malawi likuchita bwino pa nkhani yolimbana ndi nkhanza zomwe zathandiza kuti anthu ambiri adzikanena kwa adindo akachitidwa nkhanza. Chifukwa cha mikumano komanso mauthenga amene aperekedwa kwa nthawi yayitali zapangisa kuti anthu azidziwa kuti ndikachitidwa nkhanza ndikuyenera zoti ndikapange ripoti kuti komanso kuti chilungamo chioneke. Ndengati boma komanso mabungwe ayi ndithu ntchito ikuchitidwa ndipo anthu akumva komanso kuziwa zokhudzana ndi nkhanza. Tommy Banks wakubungwe la Image Livelihoods wati mabungwe omwense a boma agwirana manja ndi boma pofuna kuthana ndi mchitidwewu. Aliyense akagwira ntchito payekapayeka zikhala zovuta kwambiri kuti tikwaniritse kuthetsa nkhanza zimenezo, koma tonse tikagwira ntchito limodzi kukhala pamodzi tikhoza kukwanitsa ndi kukhala ndi kuthekera kuthetsa nkhani zimenezo. Mutu wa chaka chino wa masiku 16 olimbana ndi nkhanza unali woti tigwirizane polimbana ndi nkhanza za pamakina a intaneti ku Malawi. Munkhani za masewero, timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya Malawi Queens yafika ndime ya matimu anayi mu mpikisano wa Africa Netball Cup umene ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe. Malawi yafika ndimeyi itagonjetsa timu ya Tanzania ndi zigoli 55 kwa 34. Zateremu, Malawi ikumana ndi timu ya Uganda imene yathera pamwamba mu gulu lina la mpikisanowu pamene timu ya Zimbabwe inakumana ndi South Africa mu masemifinal. Mphunzitsi wa timu ya Queens ndi Apis Kalua ndipo wati akonza zolakwika zimene waziona pa masewerowa asanakumane ndi timu ya Uganda. Masewero ayenda bwino, tinayamba bwino, koma kenako tinabwereranso zosataya. Mukhoza kuona kuti majini yomwe tinaitenga first quarter mmene tinaitengera tinakhala tinali consistency ngati bwezi zikuchitika. Ana wasewera bwino, koma pali zina ndi zina zimene betiyendeka kuti tikhoze kutengera game ya Uganda, kutengera mipira imene tinaita ya ija. Uganda imatha kusunga mpira, kutaya mpira yochija pa game ngati yomwe tibwera ya Uganda zikhoza kukhala zotivutirana. Ndeti kuyeneka tikhoze zimene zikuli zikulire ubwino. Nthawi muli nayo yochepa mukuona kuti mina zimene zitheka kuti pamene Amalawi mmene akubwerera ku masewera amenewa adzalandira chimwemwe ngamasewera ndi Uganda. Angoyeneka kuzalandira chimwemwe zokhozazo ndeti makhoza sinanga mama watipita training game ndi masana ndiye kuti tingoyeneka tikakhale basi tikaone kuti ma mistakes amene tikhala nawo ndangati, koma chosangalatsa ndichokuti game ina iliyonse tikumapangapo improve kenakake vana vanhu kungotsalira pang'ono in terms of patience akangokhala kuti akudekha nawo mbiri nkhani yonse ndiyabwino. Padakali pano timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya amuna ya Kings yatuluka mu mpikisanowu kutsatira kugonja ndi Kenya 39 kwa 35. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano. Tisanasiyane na insomito yake. Anthu amene akulandira komanso kugawa thandizo la chakudya kuchokera ku boma awachenjeza kuti apewe mchitidwe wa chinyengo. Nduna zakale a Richard Chimwendo Banda komanso a Vitumbiko Mumba agona mchitokosi cha polisi. Timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya Malawi Queens ikumana ndi timu ya Uganda mu ndime yakapera. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena mpc. Club Junta, building better Africa.